Sí, pues, yo también quiero Listo. bien. Aquí estamos ya en... ¿Dónde? ¿Dónde estamos? Antes de llegar a Perdidos, creo, no, perdidos. Estamos perdidos. Ahora, Ayúdennos, sí, ayuda. mi bebé. Ya este me es nuestro siento último video. A mi bebé Claudita. Claudita Galvez. ¿Quién será? Bueno, y a mi Charito. Oh, saludos, saludos. Oh, y a mi Emi. Ah, saludos. A mi hermanito Ángel. A todos, a todos. Ah, y saludos para Denise. Ah, ¿No saludos? ¿Puedo? ¿Sí? Pero es que leña si quieres. Saludos para mi Isa, para mi Samar, mi bebé. Ya, luego me lo pasan acá. Ya. Ah, Oye, pero no se te ve, está todo no oscuro. importa, se Ya, escucha mi voz. ahí está, estamos. ¿Sí? Ah, y saludos para mi Andresito. Ya. Mi Todavía Andrés. no somos saludos. Todavía Ya no. Para Emerson. Tengo unos amigos que se llaman Emerson. Ya. Para mis amigos. Para Emerson, para Especifica. Jason. ¿Para Para el hombrío? Giancarlo, para Shal. ¿Para el hombrío? ¿Más? Para el Guambrillo. Ah, el único. Te van a pegar. Para Kiko Gordo. Ahí está. Mira. ¿Qué pasa? Para mi amigo Carlos Andrés. Para todo el mundo en general. ¿Eh? Para el Chuyo. Que no acaba, ¿no? Ah. ¿Están nombrando No. todo, creo? A ver, ¿qué? ¿Están nombrando todos sus amores? Sí, también. Saludos para... ¿Lo están nombrando todos? ¿Tantos son? Pucha, el del mes pasado. No, ese no. Y El de hace 2 semanas. Se dan uno, vienen 5. Para mis amigos del karaoke, Ahí que por está. cierto les va a caer. Oye, Para nosotros- Dafne. Karaoke, karaoke. Oye, Para ¿tú? sus Ahí está. temas, ya, sus ¿Quiere cantar? temas, ¿Vas a cantar? industriales, ¿Sabes cantar? física, ¿Karaoke? sí. Ahí está, ya. A ver, ¿qué canto? Ya, Chato, ponle fondo, ¿qué va a cantar? ¿Qué canción? ¿Qué pues, canción? A ver. ¿Qué canción? Hay que apagarme para ver Ay, karaoke. esa canción es bonita, sí, sí. Ya no sé. No es José José. ¿Cuál? No, es que no sé mucho, no sé las letras. ¿Qué canción? ¿Qué canción? Entonces no tienes amigos en los karaoke. Oye, ya pues sí. Ay, para mi bebé, para mi hijo Valery, que por cierto ayer me lo encontré y según él estaba estrenando ropa nueva. No, se lo veía bien. Ya. Ah, para su amigo Miguel también. Oye, ¿Alguien más? manda saludos a también. En el piso no, en el piso. Ah, para Charapa, de mi piso. Para la charapita que tiene chiquita. Para Víctor, que vive en la primera planta del piso donde vivo. No, de la casa donde vivo. Víctor. Siempre sale Víctor, ¿ah? ¿Sí? Se conoce ya casi todo el Perú. Ah, otro mochilero más. Sí, mochilero. Mochilera. No, sí, tiene todo también. Ahí ¿Ya viene está? la segunda sopa. ¿No se sirvieron ustedes? ¿No se sirven? Que terminen ustedes. Sí, Los platos, por los platos. Ya, yo tengo. ¡Hay platos! Yo tengo plato, yo tengo plato. ¿Platos? ¡Sí! Ándale, ay, Estamos A ver, compartiendo aquí me acá toman, nuestra sopa hecha por ¡Ey! Sarita. Super ramen. Oh, La gran cocinera. Solo abrí el allinomen, lo vacié, lo eché el Vamos a Una saborizante. suculenta sopa de qué? Y allí no De me. allinomen. No sabía que tenía. Nada, Carlos. No, sí. ¿Y otros mejores? Está rico. Poquito ya me paró el frío ya. Ya, pues acá está. A ver, ¿más saludos puedo mandar? Claro, todo lo que quieras. Para mi amigo Jesús. Sara, dime. No sabía que ¿Tú tienes un plato? ¿Los tienes, Emerson? Sí, sí tengo. Ya, Emerson tiene uno. Yo tengo uno, No, yo tengo no hay plato. problema, no hay No, problema. Emerson tiene un plato. Sácame, Chato. Sí, ya. Tengo plato, plato. Microondas. Déjame la cámara. Sí. Quiero seguir grabando. Este es para mi bebé Denise. ¿Tantos amigos tienes? Ah, ¿Tantos amigos tienes? sí, toda mi facultad. Las 2 escuelas. Yo apenas en facultad conozco al portero, nadie más. Al portero. Ah, no. Ay, para Charito y Samar, Claudia, que algún día tenemos que salir juntas. Claudita, Denise. Debajo de Johan. Ey, a ver, Charapa, como el mono. Haz como el mono. Se ve muy lindo el fuego. Los chicos tomando su sopa. Wow. Saludos para Sara. Saludos para Charapa que me está quemando. Uy, está Santana con jam. A ver, di hola. Hola, saludos. Saludos para Charapa que me está quemando, deja tomar mi sopa. Chicos, Oye, ahorita se ya pe Charapa, porque acabas el fuego. La noche es larga. Ya, ¿quién es cocinero? Yo creo que eso es con el carbón. No con eso, porque si no... Hacer panchitos, dices. Sí, panchitos. Bueno,
chicos, y así terminamos esta grabación. Después en el Panchito continuamos. Claro. Un beso para toda mi facultad, para mis amigos, para mis amores, mis bebés, mis hijas, mi reina, para mi Claudita Galvez Mora, que por cierto nunca le dije a qué hora es termo. Todas. Dale, termo. Lo siento, no hay señal, Claudia. Termo, siempre termo él. Sí. Saludos para el chino Puca, que me dijo que, Ya, a ver. que también llevará Cuchillo termo. para abrir esto y para ensartar. Chicos, si se Ahí está el paran la cuchillo, grabación, ya. ¡ay! Dejan de echar mucho Ya. fuego. Me quemo. Gracias. Lo malo que tengo que ver lo que comes. Con tu gordita, con tu linterna en la cabeza. Cuchillo. Ey, vamos a freír los panchos. Ya. Sí, sí. Ay, yo tenía una cuchara, ¿dónde estaba? Está allí con ¿La las olla? cosas. Está sirviendo con la cuchara de... ¡Wow! Ya, Esto... chicos, ya apagar la cámara para que no se gaste mucho la batería. Ya. ¿Listos? Últimos saludos. Estoy viva. Saludos Me a pasó todo el la mundo. cabeza. Y a los que no vinieron, se lo perdieron.